מודה אני לפניך, מלך וקיים, שחזרת מנשמתי בחמלה, בחמלה רבה אמונתך, רבה אמונתך. מודה אני לפניך, מלך וקיים, שחזרת מנשמתי בחמלה, בחמלה רבה אמונתך, רבה אמונתך. If you've chosen to rise, you may be seated. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבבך, ושננתם לבניך, ודיברת בעם בשבתך ובביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותי, והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם. מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש, נור תהילות עושה פלא. שירה חדשה שיבחו גאולים, לשמך על שפת הים. יחד כולם הודו והמליכו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם.
Israel. Go'eleinu Adonai Tzivaot Shemo Kedosh Yisrael. Baruch atah Adonai Ga'al Yisrael. Adonai sifatai tiftach ufi agita hilatecha. Eternal God, open up my lips, that my mouth may declare your glory. Baruch atah Adonai, Eloheinu v'Elohei avotenu v'imotenu, Elohei Avraham, Elohei Yitzchak, v'Elohei Yaakov, Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel, v'Elohei Leah, Ha'el Hagadol, Hagibor v'Hanora, El Elyon, Omer Chasadim Tovim, V'konei hakol, v'zocher chasdei avot v'imachot, u'mevii geula livnei v'neihem, lema'an shemo be'ahava. Zochrenu l'chaim, melech hafetz b'chaim, v'chodvenu b'sefer hachayim, למענך אלוהים חיים, מלך עוזר ומושיע ומגן. ברוך אתה אדוני, מגן אברהם ועזרת שרה. זוכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים, וכותבנו בספר החיים, למענך אלוהים חיים. מלך עוזר ומושיע ומגן, ברוך אתה אדוני, מגן אברהם ועזרת שרה. אתה גיבור לעולם אדוני, מחיי הכל אתה רב להושיע, מוריד הטל, מכלכל חיים בחסד, מחיי הכל ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים, ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר. מי כמוך בעל גבורות, ומי דומה לך, מלך ממית ומחיה, ומצמיח ישועה. מי כמוך אל הרחמים, זוכר יצוריו לחיים ברחמים. ונאמן אתה לחיות הכל, ברוך אתה אדוני מחיי הכל. בראש השנה יקדבון, וביום סום כיפור יהתמון. בראש השנה יקדבון, וביום סום כיפור יהתמון. מי ינוח ומי ינוע, מי שקט ומי טרף, מי ישלב ומי יתייסר.
לקדש את שמך בעולם, כשם שמקדישים אותו בשמי מרום, ככתוב על יד נביאך, ויקרא זה אל זה ואמר, קדוש, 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 אדוני צבאות, מלוא הארץ כבודו. אדירנו אדוני, אדוננו, מאדיר שמך בכל הארץ. ברוך כבוד אדוני, ממקומו, ממקומו, ממקומו. אחד הוא אלוהינו, הוא אבינו ומלכנו, הוא מושיענו והוא ישמיענו, ברחמיו לעיני כל חי. אני אדוני אלוהיהם, ימלוך אדוני לעולם. אלוהיך ציון לדור ודור. הללויה. לדור ודור נגיד גודלך, ולנצח נצחים קדושתך נקדיש, ושבחך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד. כי אל מלך גדול וקדוש אתה. Ritze Adonai Eloheinu Ve'amecha Yisrael U'tefilatam be'ahava tichaber Ratzon Tamid Avodat Israel Israel Amecha El Karav Lichol Karav Penel Avadecha V'chanenu Sefach Ruchacha Aleinu V'techezena Eineinu B'shuvecha leTzion Barachamim Baruch Adonai HaMahazir Shechinato Yivarechecha Adonai v'yishmerecha.
May God bless you and keep you. Ya'ir Adonai panav elecha v'chunecha. May God smile upon you and be gracious to you. Yisa Adonai panav elecha yasem lecha. Shalom. May God's Spirit fill you during this new year and always, and inspire you and lift you and bring you to a place of shalom, of peace, and of shlemut, of wholeness. Amen. Sing shalom, sing shalom, sing shalom, Tovah v'racha, ken v'chesed shalom.
חוננו ועננו, אבינו מלכנו, חוננו ועננו, כי אין בנו מעשים. עשה עמנו צדקה וחסד. עשה עמנו צדקה וחסד והושיענו. אבינו מלכנו, חוננו ועננו. אבינו מלכנו, חוננו ועננו, כי אין בנו מעשים. Return to God by pursuing justice and right. Majestic one who loves justice, you who established equity, you worked righteous judgments for Jacob. Look to your souls, improve your ways and your deeds. Let each of you abandon your evil ways, forsake your unworthy schemes. Arise and see the glory of all being. Open yourselves to the light of God. Awake, awake, O Zion. Clothe yourself in splendor. Put on your robes of majesty. Listen well in silence, and stillness is the voice of God. There was a great and mighty wind, splitting mountains and shattering rocks. But the Eternal was not in the wind. After the wind, an earthquake. But the Eternal was not in the earthquake. After the earthquake, fire. But the Eternal was not in the fire. And after the fire, a soft murmuring sound. Through worthy deeds, bring near the day of unity and goodness, a glimpse of perfection. Adonai shall reign over all the earth. On that day, God shall be one, and God's name shall be one. Listen, Israel, Adonai is our God. Adonai is one. Aleinu l'shabeach l'Adon hakol latet gedula liyotze bereshit שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שמגנו כהם, וגורלנו כגורל עמונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לשמוע קול שופר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. תקיעה
Shvarim Trua. Tikia, Tikia, Shvarim, Tikia, Tikia, Trua, Tikia. The divine awakens within us a sudden awareness of your presence. Seeing signs of your compassion, we say, God remembered. God remembered Noah and all the beasts that were with him in the ark. And God caused a wind to blow across the earth, and the waters subsided. When cruelty and hate diminish, we say, God remembered. The Israelites were groaning under the bondage and cried out. God heard their moaning, and God remembered the covenant with Abraham and Isaac and Jacob. Surprised by joy, we say, God remembered. Then God remembered Rachel, and God gave heed to her and opened her womb. Overcoming anger, finding strength to forgive. And we say, God remembered. Overcoming anger, finding strength to forgive. We say, God remembered. God remembered the covenant, and with great love had a change of heart. The divine awakens within us, a sudden awareness of your presence. When we feel our kinship with all creatures of earth, we say, God, remember. I will remember my covenant between me and you and all living creatures. When we long to be forgiven, we say, God, remember. Adonai, remember your compassion and your faithfulness. They are as old as time. Remember not the wrongs of my youth and my defiance. The divine awakens within us, a sudden awareness of your presence. Overcome by awe in places of grandeur, we say, God remembers. God sustains the reverent. God remembers the covenant forever. When memories of the Exodus are renewed, we say, God remembers. Thus said Adonai, I remember the devotion of your youth, your love as a bride, how you followed me in the wilderness, a land unsown. The divine awakens within us, a sudden awareness of your presence. Even when sorrow is in our hearts, we say, God will remember. Truly, Ephraim is my child. Even when sorrow is in our hearts, we say, God will remember. Truly, Ephraim is my precious child, my delight. And though I speak against him, I remember him with tenderness. That is why my heart yearns for him. I will receive him back in love, declares Adonai. When we remember who we are, we say, God will remember. I will remember for their sake the covenant of the ancients, whom I freed from the land of Egypt in the sight of the nations, to be their God, I, Adonai. Tikia, Shvarim Trua. Tikia, Tikia, Shvarim, Tikia,
Tikia, Trua, Tikia. Misery for breakfast, morning coffee with the news of distant deaths, because someone's always suffering, and there's bound to be a crisis raging somewhere, or a quieter catastrophe barely at the threshold of our notice. We're accustomed to the feeling of something going wrong, like static in the background, turned out so we can get on with our day. And it's just the same as yesterday, and nothing can be done. So there's not much point in getting too upset. But if something were to shock us, like a baby's piercing wail or a fire bell in the night, like a punch in the stomach or a puncture in the eardrum, like a savage call to conscience or a frantic cry for help, would we scream like a shofar and get mad enough to act? When a ram's horn is sounded in the city, do the people not take alarm? Tikia, Shavarim, Trua, Tikia, Tikia, Shavarim, Tikia, Tikia, Trua, Tikia, Gedolah.